Tabata un otro siman, un feliz mainta pa bo cu a caba di tune in hunto cu nos. Awe ta The Market Talks Radio Show, un otro episode, episode number 7 caba. Y awe mainta nos tin Jennifer hunto cu mi den studio, nos tin nos invitado special cu ta Iris Gil Bon di dia, DOA. bon dia tur hende. Bon Good bini atrobe morning. Iris. Bon bini Bon dia, tambe bon dia. atrobe George. Asina mes. Um, con ta bayendo? Nos Kon, stay, kon nos pa pasa stay. weekend aki? Well, mi tata ku vakansi, Dushi. p'esei mi no ta tei siman pasá. Pero ai si, bo mesa despues di un vakansi bo ta sinti bo refreská bèk. Claro. Dus a mi Of tei. course. Tremendo. No, sigur ku si um, tune in hunto ku nos, follow nos riba nos social media, Bay House and Co. De Jennifer ku Beats by Jen. Correcto. Dus Of The asina Mentor ei. Academy tambe riba Yes. Facebook. Sí, dus si bo tin cualkier pregunta, bo por manda nos un WhatsApp tambe libremente via 594-6757. Um, pasobra awe e tópico ta hopi interesante. Claro. Awe nos ta bai toca e tema di prefab houses. Sí, y mi ta contento, no? Pasobra bo ta wak hopi ora ki nan riba social media cu esaki ta wòrdu propaganda. Varios companianan ta popping up, pero sowieso ta keda varios preguntanan, no? E ta safe? Correcto. Esaki ta algo pa mi? Dus p'esei nos a dicidi di bolbe yama Iris cerca nos, pasobra ya pasa tempo a bay laga nos. Mane Nos por a nada. ni yega na e topico. No, exacto. Pero Iris, un feliz mainta pa bo. Igualmente. Ku bai Danki, tu kos. danki, danki. Sí, nos ta Nos ta aprecia hopi Bon tambe dia, tempo bon cu dia. Iris ta duna Mi nos, ta no? atrobe. Sí, nos ta hopi contento di tin Iris atrobe. Pero let's jump right into it. Sí, sigur. Awor Iris, manera nos a menshoná, nos ke papia awe over di prefab. Pero pa tur hende ta riba e mesun liña i esun ku ta skuchando por komprondé kiko ta eigenlijk hasi un kas prefab. Pasobra na Aruba nos tin sierto reglanan ku bo a komprondé di DOA ku bo mester traha. Hopi akte di notario ta bisa bo tin ku traha e kas, di blòki, woonhuis. Pero awor aki nan nos ta wak hopi marketing di prefab. Dus kiko por ta e diferencia entre un cas normal di bloki y un prefab house? Ok, na Aruba den pasado of ainda nos conoce e traha e cas di bloki cu ta tradicioneel. Nos tur tin e mentaliteit, nos tur a lanta tradicional. Pero poco poco Tabata bin prefab, prefab tin diferente material ku ta bin prefab. E por ta prefab di beton traha, e por ta ter plaatse traha, e por ta di helemaal di staal. Tin tur so, tin diferente material. Anto e esaki a bini pasobra ya tur kos a bira karo. Blòkinan a bira karo, tradishonel a bira karo i tin kompanianan ku a bin ku e opsi di prefab di diferente material. Esei tele. Sí, dus esei ta lokual nos ta wak awoki riba merkado. Awor ki nos ta wak riba merkado mas, pero den pasado tawata tin prefab tambe pero muchu ménos, pero awor el a bira mas vanwege e kostonan di konstrukshon di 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 blòki di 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 konstrukshon tradishonal. I mi ta imaginá tambe e preisnan riba merkado awor ki nan di kumpra un kas tambe, no? Sí, di kumpra un kas, juist. Preferá kumpra un prefab. Eksakto, eksakto. Awor promé ku nos bai den ègt detaye di e prefabnan ku ta full prefab, mi a wak si sierto konstrukshonnan ku nos ta kategorisá tradishonal pero ku tambe ta usa materialnan prefab, manera por ehèmpel sheetrock. Esei ta klop? No, sheetrock no ta tradicional. Sheetrock ta un un bouwmateriaal. E ta un material pa pa construccion. Bo e no ta un material cu tin cu ta un ya ami ta Hulandes, dragende constructie. E ta un vulmateriaal. Claro. E ta un scheidingswand. Bo por haci en bes di bloki bo ta hacié sheetrock. Pero e no ta un Un tradicion. Cu bo por traha un cas full di sheetrock? Si, probablemente si. Pero e ta un vulwe, e ta un vulmateriaal. Bo mester tin un draagconstructie, si ta di beton of ta di hero, anto bo ta vullen cu e sheetrock. Ja. Aha. Ja, ja. Pero bo mester tin un construccion di hero of di beton. Of di bloki. Juist. Riba su mes e no ta e no ta carga e peso. Ok, esei ta bon pa sa, pasobra esei ta un pregunta cu nos ta haya hopi. Locual cu bo por wak tambe hopi hotelnan, bo wak tin ora bo ta pasa bo ta wak un. struktura di hero i e ta bai halto, hopi piso. Bo ta wak struktura di hero, anto esei ta e konstrukshon ku ta drag e e peso pa hiba na e fundeshi. E sheetrock ta gewoon vulwerk. Bo por vulwerk ku blòki, tin ora nan ta vulwerk ku blòki di blòki wowo, blòki holle blokken, i tin ora nan ta vulwerk ku sheetrock. Ja. I m'a komprendé tambe ku estétika por wòrdu modifiká ku sheetrock? Sí, sí, esei tambe ta e awor akinan ku bo ta wak e kasnan ku estétika nan ta usa un e sheetrock ku un frame por ta di palo òf un frame di stut ku ta aluminium òf galvanisá, pero e ta estétika, e no tin niks te maken ku e draagconstructie, e struktura. No. I awor si Iris mester kis entre hero Of blòki? Kua Iris lo kis? Hero of blòki? Hero den e sentido di e draagconstructie of e blòki. E blòki no ta e draagconstructie, e beton. Pasobra e ora bo tin dos, ya, ami ta yama e draagconstructie, of e ta kolòm ku balki, anto bo ta vule, of e ta hero pisa, anto bo ta vule. Ke men. E ta dependé ki sort di konstrukshon. Hero ta bai mas ku un konstrukshon si bo kere hasié lihé i bo por hasi mas kunele den overspanning. Blòki ta ménos. Lokual ku bo ta wak mayoria biaha e hotelnan òf e ya E kondosnan tambe, no? E kondosnan nan ta trahe di hero, hero nan ta vule di blòki. Sí, pa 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 bai riba e un punto einan ku ku Iris a menshoná den e mesun construction Mastery Construction World e les ku Iris ta duna. E idea mas siña tambe dus e ora ban bisa ku entre kada tres meter bo mester tin un kolòm di beton. Dus e ta bo ta hasi ku e beton, pero si nos ta usa hero E pot e overspanning ta mas. overspanning ta mas mas ja. Dus Tur kos ta depende riba e berekening, Correcto. constructieberekening. Specialmente ban bisa pa e open spaces, houses nan ku bo ta wak manera full habrí. Exacto. E ora e opshon di hero Ta mas, ta mas. E ta tuma mas overspanning. Ja. Pero tur kos mester wòrdu kalkulá. Ke men e betonconstructie mester wòrdu bereken, e staal mester wòrdu bereken. Kon grandi e e beton ta bin, kon grandi e balki ta den hoogte ku breedte, i e stal ta mesora, tambe ta mesco ki tipo stal bo ta usando, ki tipo di profil bo ta usando. Pero ku stal bo por bo por logra overspanennan mas hanchu. Korekto. Sí, that makes sense. I Di locual Iris por observa riba mercado awor kinanan e marketingnan cu sa wordo haci pa e e typical prefab house shinishi cu nos ta wak. Ki material esey ta Ora ora cu Jennifer bisa e typical house shinishi Ya, cua e Jennifer fastioso. Mi no tin un potret awor akinan, pasobra tin biaha mi ta wak e adsnan ta pop up. Pero por ehempel na no mi ta purba di purba di pensa un location on the spot ku mi a wak un Dikon e shinishi? Pasobra e material ta shinishi anto bo ta wak. E material ta shinishi. Konstantemente tur e adsnan ku ami ta wak nan ta shinishi. I djespes nan ta fèrf nan? No, nan ta keda shinishi. Ok, por ta mi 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 no tin esei hepek pero por ta e beton ta shinishi i e ta keda den un struktura di kolo di beton. Esei tambe por, no? Sí. Ku bo Mi ta ta bai, ki, e ta, e ta un, actually. bon, laga nos bisa, e ta un schoon beton, anto e, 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 e konstrukshon ta keda den un koló di schoon beton, ke men no, nan no ta fèrfe. Ja, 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 schoon beton e Nos ora ta ei. yama e schoon beton. Ke men schoon beton ta, nos ta, esei ta hulandes, schoon beton, ku bo ta bekeste, bo ta basha e beton, anto, Ora bo kit'ele bo ta drech'é si e beton, pero bo ta purba di hasi kita e bekeste pa e keda mas schoon ku ta posibel pasobra bo no ta bai fèrf e beton. Ya. Anto esei nos ta yama schoon beton. Oké. Anto e ora e ta keda den e koló di e beton tambe. Perfecto. Kinan ma ma kore buska un rato riba social media pa mi duna un ehèmpel. Esaki Iris ta referiendo na dje. Esaki ta lokual ku mi sa wak pop up masha hopi Ah, bes. ya. Nos no ta bai menshoná e kompania pa rèspèt, pero. Nos tin dos prefab. Awor mi ta mira Jennifer kiko kiko men. Nos tin prefab kas ku bo ta lanta di un fundeshi. Bo ta traha e fundeshi, bo ta lant'ele di prefab betonnen. betonnen platen, bo ta storte of bo ta bin cu nele e betonnen platen, e ta manda un peus. Cu bo ta arma. Bo ta arma. Si. Den dje bo ta Y bin. si bo ta arma sowieso tambe mester e fundeshi, toch? Den tur Claro, caso cla- mester di un fundeshi cu ta di bloki. Aha, di, di, di beton. Beton. Aha. Bo ta armele, e ta diferente tipo, bo tin, nan ta bisa mane un, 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 un bims beton, ta mane un beton ku, ya mi ta yama e skuma mane, un otro sorto di beton tambe bo tin, bo tin staal, bo ta lanta e struktura di staal, bo ta, bo ta yene. Esei ta un prefab. Lokual ku Jennifer a mustra mi, eseinan ta, nos ta yama nan modulair trailer. Nan ta prefab pasobra nan ta monta nan tambe, nan ta bin den container, nan ta bin desarmá, diferente modelo. Nan tin awor aki nan e size tres pa seis òf tres pa shete. Nan tin un struktura rechthoek, recht aan, recht aan. Bo bo modifiká esei muchu? Bo por, no, esei ta e struktura. Lokual ku bo por hasi, bo por pone un dak riba djele, bo por facelift e e e e gevelsnan ku diferente materialnan pa hasi nan mal nèchi. Esei ta un facelifting. Pero lokual ku Jennifer a mustra mi ta e modulairnan, nos ta yama nan modulair container trailer. Ok. Ke men e hendenan kinan ku ta marketing diferente, bèrdat, Jennifer tin rason, mi ta mira diferente. Ku e Toevallig mesun m'a tipo shop ei, no? around pa un hende pa mi wak e kalidat, pa mi konsehá un persona kua ta mas mihó kon e ta. Mi a bin kai mayoria ta den e mesun style tipo den konstrukshon, den e afwerking, pasobra e muraya ta manera un un panel geïsoleerd. E ta un panel geïsoleerd, nan ta hink'é den otro, anto e ta bin ku su baño, e ta bin ku su flur, parket flur, tur esenan E ta bin kompleto E ta bin actually. kompleto. Awor tin kaminda ku mi a komprendé, nan ta asemblé pa bo, si bo ta bai eens ku nele, nan ta asemblé un kaminda, anto nan ta transport'é na unda bo kier. Tin kaminda nan ta asemblé na unda bo kier, anto nan ta hink'é den otro e nan mes. Ku e ta posibel pa tambe pa transportá. Awor un Esei ta un pregunta, otro no? tipo di prefab. Prefab, Aha. ok. Pero Iris a menshoná si ku mester di un fundeshi di beton, korekto? No, e no mester un No, esun funde- e ora. No, esaki no mester un fundeshi. Ok. Lokual ku nan ta bisa, bo mester level bo tereno pa e bin level, bo por pone riba bloki, dos bloki òf un bloki, òf bo por pone riba pilarnan ku bo ta Mane pilar ku bo ta basha un tiki, ya, dos, dos bloki, haltura di dos bloki bo ta pone. Esaki no mester un fundeshi bashá. Ok. Pasobra bo por yega, nan por tran, lant'el, transport'é pa bo hib'é otro kaminda. Ya. Ya, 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 Aha. fásilmente. Ke men esei ta un otro prefab modulair, aha. Ke men bo por, tin, tin keuzesnan. Keuze den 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 grandura, af afmeting i mayoria bia tur ta standaard ku tin un haltura. Ke men bo no por hunga ku e haltura, mayoria bia ku mi a ku mi a ya shopping rond e ta dos sinkuenta, dos kuarenta di haltura. Pasobra bo mester pensa e ta manera un container. Claro. E tin e ta tres pa E ta seis. movable. Aha, e ta tres pa seis, mi a mira ku tin hende ta bende tres pa shete, Ku nan baño den djele, kant en klar, bo airco, nan ta bende koriente, m'a mira ku nan ta bende koriente opbouw, otro ta inbouw, ke men. Pero esei mi kier a puntra no, pasobra tin biaha nan ta market un prijs, anto bo ta pensa ke ta completo, pero correct me if I'm wrong, zoizo tin cierto extra gastonan, por ehempel traha un pos y pone e coriente. Esei ta correcto? Pasobra tin hende ta pensa, oke, mi ta paga e prijs aki, kla, y despues ta bin sorpresa. No, ya, sí, ta berdad. Pero prome cu bo yega na firma un contrat, bo mester sa kico ta inclui den e contrat. Locual cu mi a comprende cu ora bo pasa rond, nan ta pone den e contrat, bo ta haya manera di coriente, bo ta haya cuatro punta. Anto ora nan papia di cuatro punta, bo ta haya manera cuatro stopcontact. Si bo ke un stopcontact extra, e E no ta inclui den prijs, bo ta paga extra. Ke men bo ta haya dos luz, dos luz tambe ta konta pa punta of un luz ta konta pa punta. Ke men nan ta bisa bo cuatro stop kla, stop contact, Un lus den e living, anto un lus den e baño. A comprende. Comprende? Sí. Anto si bo ke un stopcontact depende e uso di e modulair trailer ei, si bo kier un stopcontact mas e ta bira extra. Extra. Y den e contract a menciona tambe por ehempel pos? No. Con nan asina? Sí, pero e ta depende e de cliente unda e ta bay pone e modulair akinan. Si tin un tereno e ta pone of si e ta bay pone den un cura di cas, Probablemente e cas tin pos, bo ta djis hoeke e e riolera riba e e pos di e cas. Claro. Locual cu nan ta haci, nan ta duna be e e riolering completo di e e toilet, de douche, de labamano te riba e e gevel di e modulair, anto ora nan yega e nan, e parti di konektá te na e pos no ta den e preis. Pero si nan ta duna bo e oportunidat di bisa oke, mi mi nos por hasiele pa tantu. Claro. Pero e por ta tambe bo por bisa no mi tin otro hende pa hasiele, mi meta paga otro hende pa e. Ta opshonal e ora. E meskos ku awa. Depende un paso e e e e e e no por ta den e prijs paso cada hende tin e e awa ke pos poni un otro caminda e ta bay pa e lente tambe ke men ban bisa si mi ke pone e ka e e modulair dilanti mi cas anto mi pos ta patras e e e mester hinca e lente di e riolering extra mescos ke awa. Tambe. I meskos ku e koriente. Nan ta duna bo ku e box, e breaker di e koriente, nan ta duna bo 220 pa e airco, nan ta duna bo 110 i 220 te nan. Abo mester konekt'ele na e koriente di bo kas òf si bo tin e e e koriente un kaminda pone. Nan mayoria òf tin ta bisa bo, oke, mi ta bin wak e situashon, anto mi ta duna bo un preis apart Pa mi konekt'é na bo koriente di kas. Ja. Ku e, ku e trailer ta bin ke breaker, e ta bin ke breaker di 220 pa bo pone airco. I ora Iris ta menshoná koriente di e kas, esaki ta den e kaso ku bo tin un kas kaba traha, dus bo ta bai pone e prefab patras, pero ora ku bo no tin niun kas. E ora bo mester traha un, nos ta bisa un, un, un laagspannen kas, unda bo tin e koriente. Ta bai kosta bo mas pasobra tur kos Ta extra. Dus Pero esaki ora mi ke mene abo ora mi tene na cuenta. Correcto. E Claro. gastonan extra cu Sí. kisas no ta wòrdu menciona di biaha, pero Aha. cu tin cu hou rekening cu ne, no? Sí, sí, pasobra e ta tiki logico si bo tin un tereno limpi, no tin coriente ainda, abo mester zorg pa bo tin coriente cu e ponie nan via di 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 Elmar. Correcto. Anto ora e e e trailer bini ya bo tin bo coriente di Elmar einan, djis bo ta hoeke e trailer riba e coriente di Elmar. Ok. Bo mester, tur esenan bo mester zorg p'e, pa, Sí. pa esei. Ku ta importante. Ku ta Sigur ku impor, sí. ku ta importante. Awo, tambe m'a mira ku tin, p'esei mi ta puntra ora mi a shopping rond, ku e koriente ku nan ta pone den e trailer modulair nai si ta goedgekeurd door DTI. Tin ta bisa mi, nan no ta bisa mi nada, tin ta bisa mi si e ta gekeurd door di DTI. Anto esei mi ta haya hopi importante pa puntra si bo ta E ta yega. interesante, no? Pasobra Iris kabi menshoná un kos ei ku mi por laga slip. Dus Iris ta puntra i nan ta bisa, nan no ta bisa nada mes. Nan no ta bisa Anto òf nan ta kon- bisa mi nò. Ah, Aha. ok, ja, Pa, ja. pa mi, mi ta kere ta hopi importante pa e kliente sa ku e koriente ku nan a pone den e modulair trailer ei ta goedgekeurd door de DTI. Ja. Ta, e ta hopi. E ta hopi importante. Aha. Esaki ta hunga un ròl ahorita tambe pa bo seguro ku si algo mester Sí, pasa. sí, sí, sí. Ta hopi importante. Ok, Aha. ok. Awo un, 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 mane Iris a menshoná ku bo tin un tereno, por ta bo tin un kas kaba, anto ta bai un tiki mas fásil pasobra bo ta konekt'é na e koriente di bo kas. Pero un pregunta òf un misunderstanding ku tin si ta ku si mi tin, ban bisa, hopi hende tin eigendom, pero awo si mi tin un tereno erfpacht, mi por zomaar Disidí di pone un prefab patras? Nos ta pone un fundeshi òf mester tene na kuenta e ora ei ku e reglanan di bouwvergunning? Wa, Pasobra tin hopi kompania ku ta markete, bo sa, hopi fásil. Oh, nos ta yega pone den bo kurá, pero. Aha. P'esei, e pregunta, e e e vraag òf e antwoord riba dje manera ta bisa fásil marketing. Ami semper mi ta mi ta bisa Wak over di bo bouwvergunning si mester of no mester, kiko ta posibel riba e tereno. Claro. Hasi bo huiswerk na DOW, bai na e bali di DOW, purba, mi ke hasi tal, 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 kiko ta posibel, kiko no ta posibel, Claro. promé ku bo ponele, Sí. promé ku bo Pasobra hasié. ora nan ta duna bo tur e rekisitonan. Exacto. Si mester bouwvergunning of Sí, no, e tipo di of no. material. Exacto. Sí. E ke. Si, dus E e ora ti- ta mihó hasi esei ku djis Aha. bisa no, mi ta yega pone patras, Aha. ah, manera nada un pasa, anto despues ta blijk ku tòg Aha. por ta tin mester un Sí. bouwvergunning. Awor es, nos ta papiando de e modulair ku ta standaard manera un container ku nan ta bende asina tres pa seis, nan ta pone baño, nan ta pone e koriente, nan ta bende ku tanto punta. Esei ta un otro sorto di modulair òf prefab. E otro prefab ku mi ke men ta ora ku bo bin ku prefabnan ku e e wand ta prefab kaba, oke. Anto e ta bira un peuze. Esei bo por traha kas, tur sort di ka kas Sí, kuné. pasobra esei Aha. ta nan ta nan ta diseñá kompletamente e kas, dus bo ta haya manera un render, un 3D render di Aha. kon e kas ta bin, anto e djei nan nan ta traha tur e murayanan E ku ta e bira manera un habrí, peuze. e ta bira un peuze Aha. ku bo ta arma den Aha. otro. Manera mi a bisa kaba e e e mayoria di e e prefabnan akinan nan nan struktura ta hero. Nan struktura ta galvanisá. Anto esei si, ora e kompanianan akinan òf e developernan bin ku e produkto akinan, promé kos ku nan mester hasi òf promé ku nan ta hasi, trese nan produkto, trese nan material, anto na DOW nan ta sinta ku e desbetreffende afdeling pa nan keur e produkto. Nan keur e material. Pasobra bo ta bai traha un kas ku nel. Esaki no ta un modulair style container. Bo ta traha un kas ku nel. I tin modulairnan asina, prefab kasnan ku ta bai te dos piso. Anto a base di e keuring, a base di e material nan ta haya un goedkeuring ku nan produkto ta wordo goedgekeurd. Ok. Anto e ora nan por marketing e cas, ki soort di cas, con grandi, ke nan y nan productonan. Awo, e, e, em, e proyecto ah, prefabnan aki, DOW ta trata nan diferente cu un construccion am, tradicional? No, e no ta trata nan diferente, solamente e producto, e material cu bo ta bay traha cu Cu bo ta nele, bay usa. cu bo ta bay usa, ta wordo goedgekeurd van tevoren. Ja. No cu djespes bo ta pone e cas, anto bo ta markete pa bendele, anto djespes bo ta bay busca e bouwvergunning. Anto bo no ta haye. Juist. Correcto. Aha, anto esey ta Pero un, un. e, um, e sistema, e proceso si ta keda mesun E cos proceso cu. ta keda mesun cos, bo mester pinta e mapa, Ok. um, bo ta entrega e mapa, e mapa ta bay brandweer, si e mester bay DTI ta bay DTI, e ta pasa den e commissie di um, esthetisch, e, e procedura ta keda mesun Sí. cos. I ora Iris ta ta shop around anto a a a acerca un di companianan aki. Dus e ora ei si mi a comprende bon nan tin e mapa cla caba cu eigenlijk mester tabata goedgekeurd di prome caba. Ok, ma shop around den e sentido di e modulair modulair. style di container. Mi no a a shop around di proyectonan cu nan tin di prefab. Ok. So awor cu nan tin diferente proyecto di prefab, full e verkaveling ta bin prefab. Anto mi mi no a shop around, mi no a bai wak esena. Ok. Locual cu mi a shop around ta mane e container style aina. Aha. Ok. Aha. Y awo Y pa mayoria di e container style aina ta mesun producto. Sí. Pero Bo ta shop around pa bo wak de beste prijs. Claro, claro, claro. Hopi m'a mira cu ta mesun producto, mesun dikte, mesun coriente. Ok, tin tabata tin e coriente ta opbouw, e otro ta inbouw. Ami ta inbouw ta mas bunita, e baño ta mesun cos. Nan ta bendele, bo ta haye cu dos bentana cu un porta y un porta di baño. Si bo kier un bentana mas ta extra, si bo kier un porta mas ta extra. I en general ora Iris ta ta kompará no den e mesun kategoria e preisnan tabata basta serka? Ta tin un patron òf bo tabata un diferensia? Tabata tin un patron i mi ta kere e fonan ta kompitiendo ku otro. Pasobra mi ta wak pasobra bo a wak e preisnan ta basta serka. Aha e basta e basta serka. Toevallig ultimo mi a mira uno anto el a pone den su quotation esaki a pone hopi uitgebreid ku e ta nivelá bo tereno tambe. Den den e e prijs. prijs. Bo e ta nivelá e pre tereno den den e prijs i el a pone tambe ku e ta duna dos aña di garantia pa su kon pa su modulair container. Wauw, ja. Ke men si algo pasa e E bo ta tin e bin dos aña. drechele, Ke si. men mi no sa si tur pasobra mi no a wak tur den kontrakt pero mi no sa si tur ta hasi asina. Pero Claro. No, esaki pero esei a ta un bon punto si. esaki a pone duidelijk riba su Su face kontrakt. su Su Facebook, Facebook ah oké, su oké. Facebook page. Oké, oké. Aha. Awo, papiando si di material, no? Paso at the end of the day nos ta bibando na Aruba y nos tin un solo basta fuerte. Tin cierto areanan cu ta worde hopi afecta door di salpeter tambe. Kico ta Iris su su pensamento over di esaki? Dus cu cu e calor cu nos ta mak mee, vooral merdia, mane ami mes den mi auto, uf. Aha, wak, si bo por wak e dos, e dos punto cu Jennifer a trece ta hopi cardenal. Uno, e calor, P'esei diferente biaha e modulernan ta trese dilanti e dikte di nan muraya, tin ta pone foam den dje òf e ta pone isolatie, kon dike ta, pasobra mas dike ta mas mihó i e ta djèk e preis tambe. I esaki ta algu ku por puntra nan van tevoren i pa chèk den e kontrakt. Eksakto, eksakto. I e frustro ta bin den E parti material hero, mayoria di nan ta traha ku galvanisá. E e punto kardenal ora bo ta traha ku hero, wak kon bo ta, si bo ta bai pone algo riba e hero anto bo ta borele, pasobra ya e ora bo a bo ta pèrdè e e e e galvanise, anto e nan e frustu por kumsa no. Ke men E ta depende kon bo ta trat'é tambe. I, ya, mi no ta kere mene un kas, semper bo mester onderhoud, e verf ta bai, e verf ta blikia. Mi ta kere tur e e produktonan aki nan, si ta un modelair òf un container, despues di sinku aña bo mester por onderhoud e pasa un verf pa pa tene e koló i pa tene e e kalidat di e material ku ta sta. Esei tambe mi ta m'a puntra ora m'a shopping rond pa e modulair containernan akinan, mi ta puntra nan di galvanize, mi ta puntra nan di frustro, mi ta puntra nan e dak, bo mester sa kon e dak ta bai, kon e awa ta bai, mi a subi riba e dak. Berdad? Paso mi ke wak ki mi ta haya, of kiko mi ta bai haya kon tur eseinan un cliente no mester yega cumpra. Den e sentido pasobra e ta un bon prijs. Bo no sa kiko ta heden tras di djele. Kemen pa Iris importante ta e dak. I kiko ta Iris ta wak di e dak? E detayeer kon e e ta verwerk e e awa. E awa no ta keda riba e dak, e ta bai den goot, e ta sali. Pasobra si un awa ta keda riba dak, ta dos problema bo tin. E ta bin, e ta pasa paden i e ta frustra bo bo paneel. Sí. Correcto. Y awo, ora bo ta wak un life span di un cas prefab asina ei, cuanto tempo Iris ta kere e por bai? Sowieso bo ta mantene, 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 pero toch e no ta un cas di bloki cu nos ta wak por bai Wak, decadas, sei, no? e vraag ta un tiki, nou ja, no moeilijk, paso e ta depende di cada producto cu e persona ta bin cunel y e ta marketing. Y esei ta hopi importante Ta bisa bo oke tin sinkuenta aña, tin kuarenta aña, pero mesora ta bisa bo ya depende kon bo onderhoud e tambe, kon bo kon bo maneha e e e struktura, bo ta verf e, kesenan. Ke men e ta depende e tipo di prefab. Oke, ami sa skucha si ku nan ta bisa ya e por bai un binti pa bintisinko aña konfortabelmente. Ta zona si? Realistiko? Binti pa bintisinko mi ta un tiki si. Ta tiki, no? Sí, ta un tiki. Sí. Pero esaki Pa ta nos ta depende papiando ku- di e modeler, no? Aha. Exacto. E modeler. Exacto. Ami, mi, mi, mi no ta kere, mi ta kere. E por bai, e por Por bai bai mas, mas. depende kon bo trat'é. Correcto. Pasobra awondia mi ta mira tambe nan ta kumpr'ele pa nan dun'é mas largo bida, nan ta pone un dak Nan ta riba pone dje. un dak E riba nan dje, kaba pa sí. protehá e dak di Kontra solo, solo. di awa, Claro. kesenan. I hopi hende ta ta kumpr'é pasobra e ta rechthoek en recht aan. Het ziet net zo mooi uit. Sí, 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 sí. Ke men si bo bai kum bo ta bai kumpr'é pa hasi algo kuné, hasi un salon, hasi un un studio, tòg bo kier pone algo esthetisch den e gevel, Na e dak, kesenan, i manera Jennifer a bisa ku e material di gypsum board bo por ha esun ku bo ta usa pafó òf Dus estetikamente bo por estetikamente bo por modifiká. hasi modifiké, bo Sí. por hasi diferente Sí. ku kuné. I awor, kiko ta ta Iris su impreshon ora ku un persona ta bisa, oke, mi ta bai kis un modèl, pasobra mi a wak ku nan tin vários modèl, bo ta bisa, no, mi ta bai kuminsá ku un di dos kamber, e ta ta mustra ku e ta fásil pa modifiká despues i agregá un mas, un kamber mas? Tin di nan ta duna bo e opcion di biaha y nan ta mustra bo con bo por add un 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 modulair of un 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 dje container modulair na dje pa bo haya un kamber. Por ta bo mester kòrte kòrt'el pa bo haya un porta, pero tin dje produktonan akinan ta duna bo e option ku bo por add. Ya. Bo ta keda puzzel ei. Aha. Ke men si si den fut bo bo ta yega bo ta kumpra dos kamer, anto di bia bo mester puntra ok mi kier hasi den futuro un tres kamer unda mi por ete pa mi pa mi sa den futuro ku e ta posibel ku e ke ku ku e no ta tochi tampoko ku e estetis di e e e e e kas of e modulair. Ok. Ok, esei ta make sense. Tremendo. Awor, ki advice Iris lo por duna un persona ku lo ta konsiderando either kumpra un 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 dje modulairnan òf konstruí un di e prefab? Ok, konstruí un prefab lo ta mas karo ku un un modulair. Un modulair, manera nos ta bisa kinan, modulair bo por transport'é. Si e ta awe aki na punto, si e ta awe na un tereno A, Mañan bo por transport'ele bai kuné na tereno B. Pero si bo tin un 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 konstrukshon di un prefab ku ta riba un fundeshi vast, bo no por transport'ele. E ta manera un kas solamente, e no ta un kas di blòki, pero e ta un kas di prefab ter plaatse gestort òf e ta bin di betonnen panelen òf Isolatiepanelen, pero bo no por transport'é. Correcto. Keme esei ta e verschilnan. Keme ta depende di bo meta. Si bo ke keda long term einan. Aha. I e e e modulairnan akinan tin tin diferente pero nan no por bai mas grandi ku sierto kasnan. Of bo ta add, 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 pero en, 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 en ta keda bunito tampoco, laga nos bisa asina. Tin kaminda nan ta stapel nan, mi sa si bo sa wak, tin kaminda nan ta stapel nan, tin kaminda afó nan ta traha gebouwnan di container, esei ta container, nan ta stapel nan, nan ta duna nan bida, nan ta duna, tambe ta posibel, pero ta un otro soort di construccion. Ya. Claro. Y awo, Ora ku Iris tabata shopping around, kon lihé nan a bisa nan lo por hink'é den otro? Basta lihé pasobra, ya, si mi magi menshoná, mayoria ta bin di China, mayoria ta bin di China, bo tin diferente hende ta buska nan, nan ta bin desarmá. Ma wak nan tambe riba e website alibaba dot com? Aha, nan ta bin desarmá, ma ban bisa nan ta bin dies container òf Tanto container, tanto prefab den un container, anto akinan nan ta asembl'é den otro manera un pùzel. Dus e ora I tin ta bisa e por ta dos siman, tres siman, dos siman, tres siman. Depende e tereno, si bo tin e tereno kla. I tin ta bisa manera matres di dilanti nan ta bai asembl'é na e tereno ku bo ke òf nan ta asembl'é unda nan ta i nan ta transport'é. Ke men e ora tin o ma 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 komprendé òf si nan hasiel na e tereno ku bo ke no tin transportkosten. Ma komo e tambe a baha e kosten. Pero si nan tra asemblé na un otro kaminda na nan shòp, anto nan transport'el tambe tin e transportkosten. Tur esei nan ta hunga ku e e transport, no? Ok. Korekto. E ta make sense. I tin hende sa puntra manera, ok, mi kier kumpra un di e modular e version ei i nan deseo ta pa pone por ehempel solar panels. Sí, Si tambe. por? Claro. Fácilmente. Tambe, fácilmente, aha. Te mesun e Tin- ora ei Aha. proceso como si fuera bo tin un cas di blok. Juist, aha, tambe. Ok, esei ta Aha. interesante. Sí, bo por pone, sí. Awor mirando tur e prijsnan ku nos ta wak riba merkado i i manera Iris ta menshoná na komienso e prijs di konstrukshon tambe ta birando basta pika i ta tur luna bo mester update Ta bo mes bira, ta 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 kuantu basta e aha. prijs ta pa vierkante meter. I ya, souiso esaki tin di haber tambe ku gewoon e e shipping costnan internashonalmente. Dus ta difísil pa bo por mantené e prijsnan abou. Pero den Iris su opinion no, Iris ta kere den dies pa binti aña esaki ta e direkshon ku nos ta bai, dus mas prefab. Paso antes e ta ta hopi tabú, ta leu a leu bo ta wak un den un kurá, pero awor aki nan nan vooral ku e marketing ku nos ta wak ku ta mas agresivo, bo ta wak diferente kompania. Kiko Iris ta pensa? Òf Iris ta pensa tòg beton ta keda? Awor, Jennifer, e vrag ta e e e modulair ku ta standaard un mat ku bo ta mira den kurá. Esei Jennifer. Pero eigenlijk Of e tur e dos. of Tur tur dos. dos. Ku tin e Oké. betonnen fundeshi tambe. Aha. Wel, e fu- e, e, e modulair ta mas tanto pa, ja, tin hende ta usa pa salon, un kamer extra, bo ta bai te dos. Tin hende ta pone, nan ta kumsa kesei, nan tin un tereno, nan ta kumsa kesei, nan ta be, be, biba den djele, nan poko poko nan ta traha nan, nan ta kumsa ku nan fundeshi riba nan eigen mesun forsa, nan ta traha nan kas. Ok, esei ta uno. E, e otro, e otro prefab ta kompetí ku blòki. Esei ta e, e blòki ta e, e tradishonel, anto e, e, e otro prefab mes di beton ku stalen struktuur ta kompetí ku e blòki. Korekto. Awel, ban, ban, ban usa esei komo ehèmpel. Den e dosnan, eseinan a bin mas paso blòki a bira mas karo. Claro, claro. Blòki a bira hopi mas karo. E úniko ko ku mi por bisa ku bèrdat blòki ta mas duradero. Den e sentido ei. Pero dor ku bo mester wak bo budget i bo mester wak e kalidat ora nan ta ofresé bo, pasobra tur no ta mesun kalidat, bo por wak e preis, bo ta pone nadelen en voordelen di esei na otro, anto bo ta wak bo budget. Pero si bo nadelen ku voordelen ta bai den e mesun richting di blòki i e verschil di blòki ku prefab no ta den muchu ei, warda un rato, spaar, traha bo kas di blòki. Ja, si e diferensia no ta hopi grandi. Aha, e diferensia no ta hopi grandi. Paso un prefab ta keda, ta keda Un, ya, mi por bisa 50 aña, pero ta keda ku e garantia ta ménos ku un blòki. Blòki, ya, ya. So si tin biaha di kas di blòki bo ta wanta bai shen i piko aña. Juist. I ainda e struktura ta hopi fuerte, no? Souiso bo tin ku mantené. Blòki ta blòki, aha. Si, blòki ta blòki. Aha. Konkreto konkreto, pero e prefabnan no ta. No ta n'e nivel ei. Depende kua kua prefab. Si. Pero ban ban ta honesto si, e no ta bai shen i piko aña. No. No, ok. Awo, tin hende sa puntra mi tambe, danki Dios Aruba ta kai pafó di e hurricane belt, right? Pero, leu a leu, nos sa haña un tiki rabo di e hurkannan ku sa pasa. I ku nos ta haña awasero fuerte, biento fuerte. Kiko Iris ta pensa tegenover di e prefab? Ban pone esun ku ta di, e tin un fundeshi di beton, bon kalidat di hero. E ta relativamente safe tòg? Ku si bin un awasero hopi fuerte ku e por. Oké, manera Jenna bisa relatief. Trobe tin diferente ontwikkelaarnan ta trese nan produktonan. Anto esei ta e punto ku DW ta wak. Wat betreft e struktura, ke ta wanta un un bientu basta bon, kon nan ta ankere den e fundeshi, ki sort di fundeshi e ta bini, kiko e ta e draagconstructie. Tur eseinan ta puntonan ku e desbetreffende afdeling na DOE ta wak promé ku bo haya goedkeuring di e e e producto kinan. Y e otro importante tambe ta e brand, no, e candela cu ta wordo goedgekeurd door di brandweer. Esey tambe nan mester proef cu e ta un bon Ta safe. safe, aha. Ke men trobe e ta depende di e e producto cu bo ta cumpra. Anto tur esakinan ta puntonan cu bo mester puntra, zoek uit prome cu bo cumpra. Claro. Anto hopi hende ta, ya, no ta ta yega of den pura Nan mester, nan ta kumpra, pero wak bon kiko bo ta kumpra paso tin ora tin kon nan skondi den e Ku por asuntu. afektá bo, no? Juist, aha. I mi sa ku Iris no ta traha den e departamento di di DOE ku ta duna bouwvergunning, pero mi ke puntra tòg i si no por kontestá ta oké. Pero Ahi pasa casonan na unda cu un persona a cumpra un prefab home anto no a logra haya bouwvergunning of ta tin algo malo of cu DOW a bisa no esaki ta inaceptabel. Bo sa, mi no por bisa bo esey, pero mi no ta descarta esey. No, no? No. Cu e por ta posibel, no? Si, Kimen bo si. tin cu haci bo huiswerk hopi bon. Exacto, Si. exacto. Bo lo por puntra un, un, un compania di prefab si, por ehempel, E ta bai haya goedkeuring of el a haya goedkeuring kaba? Claro, claro. Tur eseinan bo mester hasi como cu bo ta bai cumpra un producto, bo mester hasi. Actually, bo mester hasi tur eseinan pa pa, con ta bisa, pa ora bo kumpra un produkto, pero esaki ta esensial pa pasobra bo ta bai invertí basta sèn den e produkto akinan, anto ta bon pa bo ta zoek uit tur kos. Un voorbeeld mi ke duna, tur ora mi ta hari mi ta konosé un hende, el ta bin saka mi pa duna pa mi duna un konseo kiko e bai kumpra un prefab òf un traha un kas, e tin un tereno, e ta zoek uit, e tin e plaka, tur eseinan. Anto ma ma esaki a keda semper, el di ku mi, bo sa juffrouw, bo sa no, mi ta mi ta shopping rond na un prefab, anto ya ku nos no ta biba tanto aña, setenta, 75, ami ta buska un prefab ku ta wanta mi 50 aña. I despues ya, 50 aña el a el a el a En tei mas. En tei mas, ke men mi ta invertí den E ta esei. net bon p'e. Ke men e ora, tur hende ta pensa otro, no? Claro, claro. Pero soiso un bloki ta mas mihó. Pero e ora mi a konseh'é shopping round, pone e sifranan naast elkaar, nadelen en voordelen, anto dependé di bo budget bo ta tuma bo desishon. Sí, ta make sense. I mi ta kòrda dos siman pasá ku Iris tabata tei. Iris a menciona light light cu ora di construccion, dus e traditional way di cu bloki etc. Bo por tambe supervisa, no? Wak si tur cos ta bon, bo por paga un hende pa haciele. Exacto, hopi importante. Si, nos ta tin tambe e architect Juan Pablo cu a menciona cu e mes ta hacié pa su cliente segun mi un balor agrega. Den e caso aki, aunke e ta prefab, Iris ta conseha, bo por paga un hende apart pa make sure tambe cu e ta bay bon. Pasobra e proceso Mester por bai mesun ku bo ta traha un kas, pasobra bo ta traha un kontrakt. Sí. Den e kontrakt e ta para tur kos kiko bo ta bai haya, ounke ke ta un prefab, ku e ta un prefab panelen, bo ta haya e ta wòrdu geverf, kuantu biaha e ta wòrdu geverf, dos man, e ta haya su primer, ki sort di tegel, ki sort di duch, ki sort di badkamer bo ta haya, ki sort di, tur esenan kon bo ta voege, kon tur kos mester ta para. Geschreven, kiko mi ta haya, ke mi mesun kas. Anto, i esei bo ta verwacht ku bo ta haya ora e bai den den konstrukshon. Awo, si bo no tin e know-how pa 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 wak e e e e e beschreven, ku bo por deliberá ku e persona, no, mi no kier esei, ta esei mi kier, mi a kere esei, esei. Bo por buska un hende pa hasié pa un manera Jennifer a bisa, I adishonal bo ta pag'ele, anto e ta kontrolá bo e konstrukshon pa bo den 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 uitvoering, kual ku ta hopi bon. Sí, pasobra bo ta sigur tambe ku bo tin un persona ku un wowo skerpi. Aha, ki sorti dak, kon e awa, kon kon e awa ta bai, I si i si e ta bai segun e kontrakt, no? Ku nan a primintí sierto kos. Eksakto, eksakto. Esei ta hopi bon, no yega firma kontrakt anto E contract ta hopi habri. No, e contract mester ta sera kico mi ta haya. Claro. Pa bo sa kico bo ta haya den, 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 den uitvoering. Y, Y mi ta kere e garantia tambe, no? Pa double check esey. E garantia y bo mes a tin material cu ta mas duradero cu otro, ta mas cheap cu otro. Pero door di mi budget mi por cumpra, ban bisa, un tegel di 50 vierkante meter, ta esei mi ta verwacht. Mi no, mi no ta verwacht un di 25 florin pa vierkante meter. Claro, Como sí, neki mi sí. ke men? Tur eseinan ta puntonan ku bo mester kontrolá ora bo ta. E ta mesun proseso di kas. Claro. Ku e kontrato ta waterdicht. Kiko mi ta bai haya, paso ora e yega puntje bij paaltje e fo, t'esei mi ke. I ta bèrdat, paso asta den konstrukshon di kas tradishonal, Nos ta mak mei personanan ku ta bisa ama firma e kontrakt, nos ta kontento, tur kos ta bai bon, pero ora di e delivery tin hopi kosnan ku bo ta bai bèk na e kontrakt i bo ta wak ku bo a lag'é medio habrí, un tiki vag. Dus e koriente ta riba tera, bou tera, anto despues bo ta haña sorpresa i bo por bo no tin kaminda di kana tampoko, pasobra bo a firm'é kaba. Eksakto. I tur kos e ora ta bin èkstra, èkstra. I si tin bo bo tin un budget, bo no tin èkstra i e ta bo ta keda bo ta keda na kaya. Claro. Manera nan ta bisa. Sí, sí, Aha. sí, sí. I e ora esei ta un discusion. Ora pa keda pega. A pega i esei ta un discusion ora ku contratista, ku e cliente, ma kere ku mi ta haya esei, ku e no, ta esei bo ta bai haya, anto e ora. Discusion fastioso ta cuminsa. Sí, sí, sí. Pero di nos conversacion, correct me if I'm wrong, George, pero mi ta sinti toch cu e ta fairly facil, of course, si bo tene na cuenta e puntonan cu Iris ta menciona, e material, tambe si e mapa ta worde goedgekeurd. Ke men, hopi biaha tin e impresion cu pa cumpra un cas prefab y actually pone riba bo tereno, ta masha complica mes. Pero mi ta haya e feeling cu e no ta. Awor dikon Iris ta pensa tòg esaki ta algu asina tabú? Ami tin un feeling ku ainda ta tabú i ounke e tin un mihó preis tòg e e nan ta ban pone esaki nan hende ta lean towards tòg blòki, hopi blòki ainda. Dikon Iris ta pensa esei? Wak, nos nos a lanta den un mentaliteit tradishonal. Esei esei ta nos punto. E ta mesun kos ku aktualmente ta trece dilanti no tin hopi tereno ke men Claro. den futuro nos nos ta bai ariba pero nos no tin e mentalidad di bai ariba tampoco pasobra nos Claro. nos a custumbra cu nos tuintje cu patras nos ta hunga den tereno pero me e ta mesun style si bo ora bo ta biba na Hulanda na Hulanda bo ta biba den rijtjeshuisjes of bo ta bai halto den flat Correcto. ke men nos no tin e mentaliteit Pero dor di e e tereno ku no tin na masa mas, bo ta haya bo ku ta bai ariba. Anto esaki ta mesun kos ku privèt, dor di e budget ku tur kos ta bira karo, bo ta haya bo ta bai den privèt. Pero E no mester ta un problema si bo zoeken uit bon y bo esun cu ta bende, cu ta marketing, e ontwikkelaar, wikkelaar, ta haci un bon, ta presente bon. E no ta sconde nada trae dje. Dja djis trahele duna bo yabe la somenta. Comprende? Anto, ya, un bon awa a cay E ate abo ku problema. Sí. Ate abo ku el. Sí. Sí. I mas gasto trobe. Exacto, exacto. Ke men e zoekwerk di e na en voordelen bo ta zoeken uit bon. Anto skohe, no skohe tur ora pa goedkoop tampoco, mas barata. Buska bo shopping around, buska e e e e middle way pa bo kumpra bo Modulair. Ke men atrobe. Modulair of un prefab construccion. Sí. Ke men pa mi ta keda bin bek atrobe, just make sure ke e material su calidad ta Exacto. halto. Y no djis e Exacto. prijs mas barata y kla. No, exacto. Claro. Exacto, exacto. Ok. Aha. Nice. No, hopi interesante pasa, no? Pasobra di berdad ora bo scucha prefab ta toch un tiki taboe. Y toch awor kinan nos ta scucha cu e ta relativamente, no no facil, pero mi ke mete mesun proceso como si fuera bo ta traha un cas di bloki. Ora bo ta bay DOW anto, pa manda bo peticion aden, no? Sí. Y cu e ta bon tambe, no? Pasobra at the end bo ta bay biba den, to bo mester mantene na bo mes na tur e safety standards nan, tur e regulacionnan cu cu tin. Y awo e tin tin un, mi no sa si Iris por contesta esaki, pero e balor di esaki ta haci diferencia. Dus na momento cu bo kier cumpra of bende un di e prefab housenan aki compara cu un tradicional? Sigur, sigur, sigur. Pasobra e balor di un bloki ta mas mas halto. Claro. Yeah. Sí, sí, sí. Bo, bo Pero ta ora laga traha un taxatie di un prefab. Net esei mi kier a Aha, bo puntra. por laga traha un taxatie di prefab y ta eerlijk cu ta prefab. Bo no por traha un taxatie anto bo ta pinki cu ta bloki. Ta Claro. eerlijk trasa y su mancamento of mescos un taxatie di bloki bo ta nan ta traha un taxatie di prefab. Yes. Cu E blokje ta mas caro, sigur cu si. Y mi sa cu Iris no ta taxateur, dus mi ta puntra toch cu un open mind. Blokje y casnan tradicional hopi biaha tur aña ta subi di balor, no? Bo ta wak e tambe bek riba un taxatie, tanto percent pa aña. Cu un prefab home nos por conta cu esey tambe? Of e ta depende cada taxateur su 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 e manera cu e ta wak? Pasobra bo tin diferente opinion tambe, no? Depende kua taxateur bo bo papia kuné. En principio e no mester ta asina. E no mester ta asina. Esei tampoco mi no ta di acuerdo kuné, pero e no mester ta asina ku bo ta bisa ta depende di un taxateur. Dus nan opinion kada individualmente. No, e marketing efo, e mark efo no mester ta asina. Berdad un prefab tin su balor na e momento ku bo construe, na e momento ku bo cumprele. Ke ta subi bo mester vergelijke ku un prefab di den futuro. Ta meskos ku un kas. E onderhoud, kon bo a onderhoud e? Si e kas no ta onderhoud su balor no ta subi. Esei ta ta logis den e taksatie. Ke men e ora mi ta kere ku un taxateur ta vergelijke ku un mes mi un mes un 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 prefab kas, mes un material ku esun den futuro. Ja. Como de Ke men si esun den futuro e prijs a subi, e ta bai subi. Juist. Ja, ja. Pero mirando e e tendencia di prijs di material, e ta bai subi. Correcto, Sí. correcto. It's a given. Aha. Sí. No, pero hopi interesante. Um, ya caba ta um, tempo ta, ta pasa. Mi no por kere. Cada E ta djis episode ta bai. mescos. Sí, letterlijk. Sí, E no, tema ta pero interesante. Super, sí. Sí, danki un biaha mas a Iris pa pa join nos awe mainta y tambe pa por comparti e informacionnan aki. Uh, Jen, thank you uh, Di tambe. nada. Y mi kier a menciona si cu um, e curso Successful Real Estate Selling ta bay cuminsa dia djamars 30 di juni. Dus si abo scuchando ta haña esaki hopi interesante y bo lo kier join e curso cu bo ta bay haña sa tur e ins and outs di no solamente si bo kier ta un real estate agent pero bo simplemente kier sa con e mercado ta traha patras di cortina, message mi na 6609040 y nos tin Iris Gil tambe cu ta duna e curso Mastery of the Construction World ke men Locual nos a papia kinan ta eigenlijk un little taste, George abo sa, paso Aha. abo a tuma e curso. Correcto. Pero si bo ta bay construi of bo ta pensando di cumpra un cas, e ta vital pa bo tin e informacion aki. Sí. Cu bo, bo sa, bo tin un ayudo ora cu bo ta haci esey. Ya Janet Fer a menciona e curso cu mi ta duna, mi ke puntra George cu a volg e curso, kico el a siña of kico el a haya interesante di e curso? Pa e hendenan efo haya un un idea kiko kiko bo a siña of kiko bo a haya sa y kiko bo ta use awor akinan. Bueno, basically m'a siña hopi, hopi kos ku mi no tabata sa, dus m'a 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 drenta manera un open canvas di Sí, den. mi ta kòrda George bisa mi, la ta manera un new world E ta un new pele. world, pero sigur mi por a siña un lokual ku m'a menshonao na kuminsamentu di e show, Cada tres meter, depende kon bo ta bai construi e open spacesnan, bo mester tin un kolom di boton bashá of bo por usa structuranan di hero. Dus ta ta kos ku mi no tabata sa promé. Pasobra mi ta un big fan di open spaces, pero ok, cada tres meter mi tin ku pone un kolom awor. Sí, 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 sí. I e e famoso rooilijn tambe, E no? rooilijn, Sí. e e e nul e nulpunt. Nulpunt. Noordpeil? No, e. Esun dje caminda cu E caminda, entrada riba e dje cas. as di caminda. E as di caminda, 20 sí. centimeter Sí, riba sí, e sí, as di sí, caminda. sí. Correcto. Esey ta hopi importante ora bo Sí. ta lata cu pa bo tene cuenta cu bo fundeshi pa e awa bay. Correcto. Pa bo tene cuenta cu bo ta riba, e fundeshi ta riba e, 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 e caminda. Sí. Pero en general ta un curso hopi interesante. Vooral ban bisa Si abo kier bai construi bo cas anto bo bo kier tin un tiki know how di di kico bo Kiko procesonan kiko ta tambe no? Proceso ta ta uno Materialnan. Cosnan simpel cu por tarda e construccion ta ora cu Bo basha e fundeshi, anto nan tin ku pone e plastic, despues e hero, despues basha. Aha, bo a siña bon. Ah, el a Ma siña siña bon. bon. Sí, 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 Pakiko, sí. dus ta kosnan ku, ku, ku si bo no sa esei, abo ta kana riba bo tereno kontrolá ki nan ta hasiendo. Ah, no, nan si, nan ta trahando, nan a koba, nan a pone hero, pero nan pone plastic. Aha. Dewe ta yega, Nan no a keur bo. Exacto. Ok, e DW no ta bashamentu. keur plastic sí, pero DW ta keur hero. Pero e por, e por notifica E por bo sí. notifica bo, Juist. correcto. Of, Ah. Iris a menciona un biaha nan a pone pa robe, e hero E pa hero pa robes. robes Sí, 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 tambe. sí, sí. Sí, Juist. dus ta kos hopi, hopi importante ku mester tene kuenta kuné, ku Claro. por yuda bo den Haya conocimento cu bo mes por defende bo curpa Exacto, exacto. den e Esey ta e situacion punto. nan aki, pero como profesional tambe den e mundo di real estate a siña mi hopi cu ora cu mi drenta un propiedad awor aki nana mi sa tambe mi por reconoce ora cu tin un scheur, un haarscheur manera Iris ta yam'ele, of ta un scheur di berdad den e structura di e cas. Y mi tin cu agrega tambe no e famoso kiniki. E Pero, kiniki. pero nos ta lag'e te einan. Dus E Danki, Nikki. Si e curso ki ta zona interesante, app mi na 660 9040 Si. pa asina nos reserva bo lugar. Net un cliente a puntra si por ripiti e number un biaha mas. Si, e ta 660 9040. Esei ta Yes. rijm. Asina mes. No, pero sigur ku si. Danki un biaha mas y nos ta Danki, topa bek Iris. Otro siman ku un otro edishon di The Market Talks. Te otro siman. Bye bye. Ok, dai.